Matthew 15 gu 21 gene 28 changbe. Aipau rasam ze Jisu Khrista benai pakenieme Israel kedei tengkapat ze Tyre nai Sidon kacheube bam ze tehang de lei. Chi penui tehangbe luage, mipuimi, Canaanite women, Gentileme mipui du kahedau lei. Chipau bam ze Gentileme ne lungbe bam lei. Zaine penui rasie lei ze chamcheibe kau lei. Zene, penui gu tâtew, penui telung pelane chambe kau lei. Jewsme gu rasie ge penui follow tew kau mak lei. Chige, chi kedei tehang luage, Jisu Khrista benai pakenieme, mipuimi, ka'nnumbe kau, zane keneibe chakbe pui du kahedaube rasam gene, namai anui ’ngking wang ra hangge chang gu lei. Where is your faith in times of unanswered? Kacheu lei. Ning kuâ kakai makbe hige nang keneibe ’ndaige la lau, kacheu lei. Anui kuâ kakai makbe luage mina kekieme ne kau gai di dibe bam de lei. Acheu dizai â, anui ’ndaigum ze anui keneibe ge samtip ze bam ra lau. Railangbe ge, kahereube dau sede mi keneibe pelui bam ra. Jisu benai Canaanite ’mpui benai kahedaube luage, Canaanite ’mpui, Gentileme pui ne Jisu suage ’nrungpat ze sa lei, Hei, heguang gau, Davidbe na, achu ’nggia gai lau, a napui, herasiabe ne ’nra ze hereu ze lamui lei, pechu ze tewmi gai lau, ze chi mipuimi ne Jisu tâge kiam de lei. Kane Jisu ne pe kuâ ze kaknei mak lei, pe kuâ ze nei mak lei. Pelama pa ze Canaaniteme chang dibe ziegene, Canaaniteme nai Israelme ’ngkailak ze bam kau lei. Zaine penui rasie lei ze chamcheibe bam kau lei. Zaine, penui lei, penui tâge ’ngkai mak ze, hereitew ze bambe kau lei. Pa sam dage Jisu ne sa ze, Nang â Canaaniteme ze lau, zaine nang rasie lei chamcheibe kau lei, nang â teureime kau lei, zaine nang telung lei cham, zaine nang tewsak, nang ne tewbe nang gu culture, nang sie lei ze chamcheibe kau lei. Kautew ra hang aige achu nga ra hangge kie lau. Canaaniteme nai â Israelme heda dau lak lei, chamcheibe kau lei. Nang chau lau, ya nang chu chî mak lei, ze Jisu ne Canaanite ’mpui du kacheube riâ kau de lei. Pelingsing ze, Old Testament ting ge, chi Canaaniteme nai â Israelme ’ngkailak lui sui kau lei, penui hereitew ze bam kau lei. Chi luigum ze, mipuimi ne du chî lei. Israelme nai Canaaniteme ’ngkailak lei kacheube chî lei. Zai mipuimi ne chîbe ze, chi penui ka'ngkailakbe runne mak ze, kane Jisu Khrista ze Jewishme gu Messiah, suanggaibepeu, ’nripatbepeu lei, be lei ze mipuimi ne chî lei. Chine mipuimi ne sa lei, Hei heguang gau, Davidbe na, achu nga gai lau, achu ’nggia gai lau, ze mipuimi ne kie lei. Pelama Jisu Khrista ze Messiah kapelingbepeu chang dibe ziegene, pa Jewsme chang mak ze bam lei su lu, pa ne Jisu Khrista ze Hera na lei be ze chî lei. Zaine kane lestu, Jisu Khrista gu mission railangbe tâtew rabe za Jewsme hangge dibe ziegene. Mipuimi ne Jisu Khrista dage wangbe luage, kiebe luage, pe tâ ze seuklabe tâ mak lei, hung kesang lei. Zene pa ne kiebe luage pe kuâ ze lukat gene kakai mak lei. Kane, chi mipuimi ne, kie ze kie dai, kie dai ze Jisu Khrista dage wang ze, nga gai lau, achu ’nggia gai lau ze, mipuimi ne kie ze, sau mak ze kie ze bam lei. Zaine mipuimi dage pa ne kanumbe, zaine pa keneibe bambe ze, I ne kie bam dizai â, zaine I ne pe tâ ge, I keneibe bam bam dizai â, I keneibe gu rachi ze ngau gu de lei be ze mipuimi ne chî lei. Mipuimi ne Jisu du kû raibe luage Jisu ne pe kuâ kangnei mak lei, neu mak lei. Pa keneibe chau kau mei, chau kau mak mei be lei ze, Jisu Khrista ne mipuimi du ze pie la leu gu lei. Mipuimi ne keneibe ze persevering faith kacheu lei. Kahereube dau lu se du, ngin zat makbe. Pa ne Jisu du, Jisu chai sui ze, kiam ze, kedungkeu ze, hei heguang gau, dabe pe na chu nga lu nggia lau ze, kiam ze kie ze bam lei. Kane, kahereube pa tat tau ze bam lu se du, pa keneibe ngin zat mak lei, mipui ne, mi ne keneibe ze ngin zat mak lei, kie ze, Jisu tai lam sui ze, pa ne mpuiki sui tat ze bam lei. Chibe luage Jisu Khrista ne, nalangbe ga, hei mipuimi gau, nang keneibe chak kesang lei, di kesang lei nui, peize nang ne luneibe, nang napui zu tew mi ra hangge luneibe luigum ze peize i zu lau, peize chang le lau, kacheu bei ze, chibe luagene, pe napui zu ze tew kamibe ze wang di ta de lei. Ning kuâ kakai makbe hige, nang keneibe ndaige la lau. Zane, anui mipuimi ne keneibe gum ze, ngin zat mak ze, lung ra hangge chang lei. Pakenabe ge, kahereube chang mak ze, kakellumbe pelui bam ra, persisting prayer kacheu lei. Aize rehangme, leume dage pengkie ze bamme kat de lei. Anui lu kat kellum mai lu ze, peting kat kellum mai lu ze, anui kuâ kakai mak luage, anui ngin se kelaube, anui keneibe, peituâ se kelaube, easily give up tewseube, anui dage bam de lei. Heleume hangkatne a dage sa lei. Apui nai apeu, taupat dibe chang, divorce tew dibe chângge, i ne Hera dage kellum ze apui nai apeu gu relationship wang dai ra hangge, zane apui nai apeu herua dai ra hangge i ne Hera dage kellum bam lei, kane Hera ne a kuâ kakai mak lei, ze chi heleume ne sa lei. Anui luneibe luage, luneibe bam luage, Hera dage kakellum lei. Kane anui kakellumbe ze Hera ne kakai mak luage, we easily give up. Peituâ seube, kellum ta seube, zaine anui keneibe ze ngin seube, zaine kakellumbe, keihiu ze, tamtelui ze, tatseube anui dage bam de lei. Bible gene anui hangge rang gai lei. Effective fervent prayer of a righteous man avail much, kacheu lei. Peling, katelingbe ne, katelingbe ziemmena ne kakellumbe luage peiwang chang sing gai ra hangge chang ni de lei ze James 5 gu 16 gene anui ngau lei. Jisu Khrista ne samda pei gaibe anui ne ngau lei. Lukabe 18 gu 1 gene 5 changbe pikeu gai zaine. Chize Jisu Khrista ne kakellumbe ngin mak ze bam ra hangge pa ne sa gai lei. Namdi hangkat ge, mipeumi hangkat, samramme peu bam lei. Pa ze Hera du hing mak, zaine ziemmena de du, hegua tew, hegua hezeu tew mak lei kacheu lei. Zai chi namdi ge ze, mipui hangkat, hemipui hangkat lei ze bam lei kacheu lei. Chi hemipui zene, chi samramme peu dage wang ze, wang ze ze, pa ne, chi kemipui ne, samramme peu dage kiam ze, a teureime, zaine, achu kanggime, dagene, a ta ze, achu ze tew nzei gai lau ze mipuimi ne, chi samramme peu dage kiam ze bam de lei. Kane, keraibe ting ga, chi samramme peu ne, pe kuâ ze kakai mak lei, kangnei mak lei. Leusedu, chi mipuimi ne, kie ze kie dai, kiam ze kiam dai ze, pe ta ge wang ze, ze bam ziegene, chi mipeumi ne, samramme peu ne, ning pat de lei. I Hera du hing mak, zaine i ziemmena du hegua tew mak, zaine ziemmena du hengeu tew mak ze bam leusedu. Namai, chi aipau mipuimi, mipui ne dage wang dai, wang dai ze, achu tew keleu ze, achu tew kebuak ze bambe ziegene i pe kuâ kakai mak dau lak de lei. Pechu ze tew nzei mak dau lak de lei, samram nzei mak dau lak de lei, ze pe lung ge ning pat ti de lei. Nnum lu ze, kie sau mak ze, kime, kie bambe hangge, pei gai bei ta de lei. Nang ne nran ze, kie ze bambe ze, tew kelipat sing gu de lei. Anui nei ze kiebe luage, eu lei, tai, aide nang hang de lei, ze pei gaibe lei ze bam lei. Lokat gene nang hangge pei gaibe, tew gai nibe lei ze bam lei. Kane, lokat aina, wait, ka gai rei lau, mak rei lei, ze anui keneibe, kapedeube, piebe lei ze bam lei. Zai i ’ntew rabe hang, i ’ntew rabe anui hangge bam ziegene Hera ne, wait, ka gai rei lau, cheube lei ze bam lei. Lokat kaina, no, mak lei, pei mak gu lei, cheube lei ze bam lei. Pelama, anui kie mak ra chui ge, kie dibe ziegene, zane, anui hangge i mak rabe bam ziegene, zai Hera ne na hangge, a hangge, i ’ntew rabe ’mpui, lepe kai ra bam ziegene, aipau za pei mak gu lei, kacheube lei ze bam lei. Kane i ne sa nei lei, no is still the answer. Cheu lei. Mak lei, pei mak gu lei, pe kechangbe anui hangge, i ra gie rabe lamui lei, kacheube anui chi ra lei. Hename ramme ne, mipuipeu, pepuibe peu dage, penui ne luneibe, ngau gai dibe, seu gai dibe pela ne penui ne, penui peu dage kie ze bam lei. Kane, penui puipeu tewbe ne, penui na kiebe leine ge, pei gai mak lei. Pelama penui puipeu ne chi lei. Aize pei gene i gu, zane aide pei gene siau gu lei, ze chi lei. Aigum ze, Hera anui peu Tingwang ne, anui pe name hangge, aize pei gene i gu, aize pei gene siau gu lei, kacheube anui hangge chi lei. Chine anui hangge i rabe, gie rabe, leine ze, anui kie se du, zane kie mak se du, penui ne pei, pa ne pei gai ze bam de lei. Chine, zai Hera sam gene Jisu ne sabe, ningchu tewkammibe, nang keneibe ziegene lei nui, kacheube ’ndaiki ge anui Hera sam ge anui ngau lu lau. Anui gospel gu rasam gene anui ’ndakime, nang keneibe ziegene nangchu tewmi ai lei be Jisu Khrista ne sabe ’ndakime anui ngau ze lamui lei. Jisu Khrista nai Kenanai ’mpui rasam ze keneibe rasam lei. Chi mai ze Jisu Khrista ne chi mipuimi zu ngau kanggiabe ziegene pe napui zu tewkammi mak lei. Kane mipuimi ze pa keneibe ziegene chi pe napui zu ze tewkammibe, tew gai bei ta de lei. Jisu ne kanrabe kau, zai ne pe mikchibe kau, zai pe pîbeme kau, zai ne chuabe kau, du ze peranchi ne, pengam ne, tewmi gai lei. Kane, Jisu Khrista ne, ziemmena keneibe hangge riam gai bei ta lei. Anui ne chi lei, Jisu pa keluame tatpat pe luage, penui keneibe gabe ziegene, chi pa keluage ze, tâ ning dau lakbe ramme, tew gai mak ta lei, kacheu lei. Mathaibe 13 gu 58 ge anui ngau lei. Kahereube, tatdau bam se du, nang keneibe, ngin zat mak ze bam mei. Zai keneibe, luakat gene, ngin se kela ze bam lau. Anui Rapeu Jisu Khrista kehungbe Rapeu lei, nggiasibe Rapeu lei. Kahereube dau sede keneibe pelui bam ra. Kahereube chak mak ze kakellumbe pelui bam ra. Aigum ze Jisu nai Kenanai ’mpui rasam gene anui chi lei. Namai nang i Kenanai ’mpui gum ze bam le bui lei. Anui ne kiebe kuâ ze kakai mak ze bam le bui lei. Zai ne anui kiebe ze hung desang ze bam le bui lei. Zai anui ne kakellumbe ze purangga ra gum ze bam le bui lei. Kane Kenanai ’mpui rasam gene anui rantew ’nchi gai lei. Zai ne anui hangge peirechi gai lei. Anui je encourage tew gai lei. Anui keneibe ngin zat mak ze bam ra hangge. Nalangbe ge, Jisu ne chi mipuimi na heleume du ze tewkammibe pei gai bei ta de lei. Pa keneibe ziegeneu. Jisu ne keneibe du ze hengeutew lei. Zai chi mipuimi ze pe dage perâtabe, pelumpumbe, lunei makbe, pelung ngailakbe, mâ gezu ga lei, pa ne Jisu Khrista dage kie ze bam luge. Kane pa keneibe ze, pelui ze Jisu Khrista dage kie ze bam lei. Zaine pa ne chi lei, aipaupeu Jisu Khrista ze Jewishme gu Messiah, suanggaibepeu, tewkamibepeu, ’nripatbepeu, keta leine tewkamibepeu, keta leine peigaibepeu, Hera na Messiah lei be ze chi mipuimi ne chi de lei. Zaine chigum ze pa keneibe lei ze sau zat, ngin zat mak ze pelui ze bam lei. Jisu Khrista ze pa Hera na, Hera lei be ze pa chibe ziegene, pa keneibe luigum ze chi mipuimi hangge tewkamibe wang di ta de lei. Jisu ne sa lei, kie lau, pei gu lei, kacheu lei, Mathai 7 gu 7 ge, zai John 14 gu 14 gene anui ngau lei. Anui keneibe luigum ze mipuimi hangge tewkamibe ngaudibe gum ze, nang i anui hangge namai, anui keneibe ngin zat makbe bambe luage, zane anui kelum sau mak ze, kie ze dage bambe luage, Jisu Khrista ne chi mipuimi hangge peigaibe gum, tewkamibe gum ze anui hangge, anui ne kiebe leine ze du peigai gu, zane anui du lei ze tewmi gai gu de lei. Keneibe, zane kakellumbe sau mak ze bam lau, tuâ de lei.